Anŭn mông anai kơmơi bơni abih bang met wa, ană tring pla khăp ing tơlơi mơ̆ng dŏng hăng tơlơi ră ruai, abih bang, pơtă brơi kơ ană ƀôn sang ta. Ƀu djơ̆ phrâo anai ôh, kơmơi ră ruai pơtă brơi kơ ană ƀôn sang grăp mơnit grăp mông grăp riêng rơblĕ. Yua hơget lĕ, tơlơi anai mơi hmâo phrâo mă tơlơi pơhing mơ̆ng anih lŏn čar Việt Nam. Ñu mơthưr ană ƀôn sang plơi pla, abih bang met wa, ñu ngă tơlơi mơneč. Samơ̆ ană ƀôn sang ta, dŏ lĕ luh nao kơ ñu. Dŏ hmư̆ kơ ñu, ñu pơhiăp, lĕ tui gưt kơ ñu ngă. Yua anŭn tơlơi anai ƀu hmâo phara ôh, arăng ƀu thâo ta thâo brơi, arăng ƀu ƀuh ta ƀuh brơi. Yua anŭn Jrai New Free anai ayŏng adơi ah, ană tring ƀôn sang. Mơi dŏ anih ataih anai mơi ƀuh lu mơta, mơi dŏ anih ataih mơsĕ hăng, sa čô đĭ hăng, čuôr sang. Jrai lĕ phung sang, kơ đe lĕ čuôr sang. Lăng trŭn pơgŭ ƀuh đah biă mă. Yua anŭn ană Jrai ta hiư̆m pă tơlơi pơmĭn. Kơ tơlơi hyu kĕ, hyu kă mă kyâo, ƀôdah hyu krep, krŏp mă lĕ, ngă phao lĕ nŏp tơ ñu mơ̆. Yua anŭn hrơi ta blan hlâo dih ta ƀuh kah anih, plơi Sa Ê Lê. Hmâo kơ tơlơi, kơ tăm hai, hmâo kơ tơlơi ñu iâu, lấy vũ khí, lấy vũ khí đổi gạo. Ră anai mơsĕ ta mơ̆, hrơi anai ta mơ̆. Ăt tŭ mơsĕ mơ̆ lấy súng đổi gạo. Ƀơi anih Sa Ê La. Huyện Chư Pưh, tỉnh Gia Lai. Yua anŭn tơlơi anai hiư̆m pă lĕ. Anai ñu tơlơi anai met wa ayŏng adơi ană mơ̆n ta anai ñu. Ñu thâo ƀuh ôh kơ tơlơi kơnap kơ ñu. Tơlơi tleh kơ ñu. Yuan anai ih thâo, Yuan anai Yuan pơhiăp Yuan anai mơ̆ biă mă. Tơlơi ngă mơneč. Prŏng prin, ƀing tơpul Yuan, ih ƀuh yơh. Hă anai ñu lĕ ñu brơi, brơi, ih čơkơdŭng brơi. Yua anŭn mơi brơi ih ƀuh tơlơi, tơlơi video anai, met wa ah, kơ tơlơi anai, ƀuh yơh. Kơ ană ƀôn sang ta anai. Plih braih. Leh dơ̆ng brơi phao hyu kă mă đing ia đôč, đing dŏ arăng ngă đing ia pluh djam anŭn. Hyu krŏp mă, ăt nao nŏp ñu hmâo, sa kơdŭng brơi mơ̆. Yua anŭn tơlơi yôm ñu kơtŭ yua braih ñu anŭn. Mơ̆ng đưm đă ră hlâo ta juăt hmâo braih ñu anŭn hă. Yua anŭn anai met wa ah brơi ih thâo pơñen. Ƀuh pơklă, Yuan ñu kiăng pơdjai ta. Khă dah hlâo hlâo dih ñu lĕ ta mơnuih Phrô ñu kiăng pơdjai Phrô. Tơ ih đaŏ leh, ñu kiăng pơdjai ih đaŏ mơ̆ ñu lĕ ih Đêga. Tơ ih Đêga ñu mă čăm pih ƀing đaŏ hiư̆m kơ, hiư̆m pă dơ̆ng. Ñu ngă mă mơnuih ană ƀôn sang tơ yơh. Mơnuih ƀôn sang gơ̆p ñu plư Yuan tơlơi phao. Yuan anai hlơi hmâo phao ƀu thâo phân biệt, ƀu pơhiăp Yuan ñu ƀu hmâo phân biệt kơ tơlơi hmâo phao, ƀu hmâo đaŏ, ƀu hmâo đaŏ. Hmâo phao hlơi nao nŏp pơ ñu yơh. Hlơi hmâo nŏp pơ ñu kơ̆t, ñu brơi braih, đa ñu brơi prăk 50.000, đa ñu brơi đa sa thùng mì tôm. Yua anŭn tơlơi anŭn ta ƀuh mơak yơh ñu brơi, ta ih ƀu thâo ôh mơneč ñu, pơtlôn dơ̆ng ñu kiăng ngă Yuan pia vụ việc đằng sau. Hă anai, ñu brơi ih nao phao tơ ñu, mơgi lĕ ñu nao mă ih. Brơi ih khai tơ ñu hlơi thâo krao phao anai. Mơ̆ng anŭn yơh ñu či mă, čăm piêng ñu pơdjai ană ƀôn sang ta. Anŭn tơlơi thâo krao, tơlơi phao súng kíp anai, ƀôdah krao phao ñu iâu súng hơi anai, ƀôdah krao phao kôn anai. Hă đeh, ăt ñu thâo mơ̆. Yua kơ lĕ rơnŭk anai rơnŭk ñu ƀu mơnuih thâo krao phao, ƀuh yơh. Kơnơ̆ng lăng mă mơ̆ng trang mạng đôč, lăng ƀơ̆ng mơ̆ng mạng đôč thâo mơ̆, krao trơi tui. Trơi đing su anai, blơi, nao kôn kơ anai, leh brơi hơi pơnah hăng hơi đôč. Thâo mơ̆. Yua anŭn hă anai ta ƀuh ană ƀôn sang ta čruk lian nanao. Tui gưt hlâo đĕ kơ huĭ. Lĕ hlơi hmâo phao. Nao plih braih. Đa plih mì tôm, đa lĕ brơi prăk. Tui hlơi phao. Phao kơsu lĕ ñu brơi braih. Hiư̆m pă phao pơsơi lĕ ñu brơi prăk hăng brơi. Tăp năng lu ñu brơi mơkăn dơ̆ng. Ih ƀuh ñu ngă. Yua anŭn tơlơi ƀôn sang ta lĕ luh tơm yơh. Anŭn kâo ƀuh tơlơi anai kâo hning rơngot mă met wa ayŏng adơi ƀôn sang. Ih ƀuh tơlơi rup anai lĕ pơdah anai. Lấy vũ khí đổi gạo, leh dơ̆ng lấy súng đổi gạo. Yua anŭn tơlơi đổi gạo anai lĕ hiư̆m pă ta ƀuh ayŏng adơi, ih lăng rup mơi pơdah anai. Tơ anai. Hiư̆m pă lĕ, kơ tơlơi anai lĕ. Ƀing ñu anai. Hrơi năm brơi blan năm dih, ñu mă ta dŏ ƀơ̆ng brơi ñu plih phao anai, hmâo ôh. Ih lăng brơi anai, hmâo hmâo lu ôh, sa pơkông anai ñu 5 ký thôi. 5 ký anŭn tah ta sang lu kơnơ̆ng. Hrơi ta ƀơ̆ng đôč, sang ta 10 čô anŭn 5 ký ƀu djăp ôh. Yua hmâo phara lơi. Ană ƀôn sang kơ ta ră anai, lăng tơlơi hơdip ta đôč đač. Hlâo đơi tui Yuan, hlâo đơi gưt kơ Yuan đơi djai mơ̆n. Ih lăng yơh, huĭ kâo lĕ ƀu djơ̆, mơ̆ng anai pơ anăp ñu čơt djăp anih djăp plơi. Ñu lĕ cấm vũ khí, tơlơi phao. Hlơi tui yua phao anai ñu phak mă mơ̆ng 20 triệu pơ anăp dih. Hlơi ƀuh thâo krao phao anai. Leh ñu ƀuh leh arăng ƀu thâo ƀu tơbiă ôh, leh dơ̆ng ñu ƀuh leh tơm kra anai hiư̆m pă ñu nao mă ƀing thâo kra anŭn. Ih ƀuh yơh. Ñu mă kơ ñu ngă, ñu ta tơ̆t ih čăm piêng mơ̆ng pă ôh hrăm. Ta ih hrăm mơ̆ng mang, ih khŏm pŏk brơi mang anŭn ih ñu brơi ñu lăng. Čar hlơi sơkơi anai ñu thâo kra mô tô kra phao anai. Việt Nam hă, čar Mi hă, čar Ngao hă. Ih ƀuh yơh. Ƀơi anŭn ta ih djai mĕt wa. Anŭn anai mơi pơtă hmâo hrơi mông hmâo lui hrơi ôh, mơi brơi ta huĭ ih lĕ luh mơsĕ anai ăt ih tŭ ngă mơ̆. Ƀu hmâo phao khŏm hmâo mơ̆. Ƀu ƀuh phao khŏm ƀuh mơ̆ ih ngă. Anŭn nŏp brơi tơ ñu. Ƀu hmâo phara ôh tơlơi anai kơnơ̆ng pơjing ih. Ih anăm gưt ôh kơ tơlơi Yuan pơhiăp. Ih anăm tui ôh kơ Yuan pơtô. Yuan kơnơ̆ng ñu prai ta đôč ñu ƀu hmâo pơhơdip kơ ta ôh. Ñu lăng ta lĕ ƀu djơ̆ ană biă, kơnung djuai ñu pô ôh, ñu či kiăng diệt chủng người Tây Nguyên tăm yơh. Yuan ayŏng adơi, mơi ƀuh tơ̆ng ta lu kơ tơlơi rơngot kơ ană ƀôn sang kơ ta ră anai. Hiư̆m pă ta kiăng jing čơrơi adơi. Anŭn tơlơi mơi mơtă anai lĕ. Hlâo dih kơ anih tơring Dak Lak, kơ anih Tam Hai, anai lĕ kơ anih huyện Chư Pưh, tỉnh Gia Lai. Mơ̆ng ki kơ dih dơ̆ng ƀơi anih dơ̆ng Kon Tum, Đắk Nông, Lâm Đồng, Phú Bổn, huyện Phú Thiện, leh dơ̆ng Phú Yên. Lu anih ñu ngă mơsĕ anai. Samơ̆ video hlâo dih kơ mơi mơdah lĕ mơ̆ tơ ih mĕt wa ah. Anai ñu ta sĭt tơ ih ƀu hmâo lăng ôh. Yua anŭn ih ƀu thâo răng. Anŭn ră anai truh kơ anih ƀơi hmâo. Plei huyện Chư Pưh anai yơh. Xã Ê Hla, tỉnh Gia Lai. Dơ̆ng yơh anai, nao plih. Hmư̆ arăng lĕ pia nao phao joh nao hŏk mơ̆. Đa bơnai djai ung nao mơ̆. Ăt hĭ duñ phao arăng ƀing hơđeh dlăm pơgah. Đa hĭ duñ đing kơsu hĭ krŏp mơ̆ đa, kiăng hmâo braih ƀơ̆ng pia anai ñu mă mơ̆, brơi braih mơ̆. Ih mĭn lăm. Hiư̆m pă kơ̆t tŭ yua kơ tơlơi ta brơi, tơlơi phao dŏng phao tơ ñu anŭn. Ñu brơi braih ta ñu hmâo lu brơi đuaĭ đač ôh. Ñu brơi kăn sĭn ta ñu hmâo brơi đuaĭ đač ôh. Ñu brơi mì tôm ta ñu hmâo brơi đuaĭ đač, khŏm hmâo anăn ih. Yua anŭn mĕt wa. Khŏm hmâo anăn. Anŭn kah. Anŭn kah ki kơ dih ñu lăt lĕ danh sách đăp anŭn dơ̆ng ñu lăng ñu či mă mă yơh. Ñu mă mơguah mă mă tlam mă. Ơ ayŏng adơi ƀôn sang. Ih ƀuh yơh kơ tơlơi anai. Ta hmâo lu kơ tơlơi rơngot mă ruă pran jua. Kơ tơlơi hơdip kơ ană ƀôn sang kơ ta ră anai. Ƀing ih hơdip ka hmâo tơlơi mơak ôh. Yuan. Mơsĕ ñu lăng ta hiư̆m pă. Mơsĕ tơlơi hơdip ta, mơsĕ gah yŭ, gah ngŏ, gah tŏng yŏng, akan, gah yŭ hnal. Tơ anŭn anai ană ƀôn sang ta anai, ƀu thâo pĕ. Yua anŭn tơlơi pơklaih tơ ih, tơlơi răng tơ ih hiư̆m pă ih ngă. Brơi tơ ih anăm kơ̆t ih hmâo, anăm brơi tơ ñu ôh. Ƀu hmâo lĕ ƀu hmâo. Anŭn klă. Anŭn ih hmâo, anŭn ih ƀu hmâo. Ih thâo. Ih hmâo ih djai mơ̆, ih ƀu hmâo ih djai mơ̆, samơ̆ pă brơi djai mơ̆ hăng tơlơi găl. Ƀu hmâo sa mơta lĕ. Anai kơ mơ̆ rơwe đa hĭ duñ mơ̆ phă đa kê joh. Pơgah plơi ƀôdah hă ƀing hơđeh nao trơi anŭn trơi ngor anŭn ngă. Đing ia anŭn nao dưm nao nŏp ñu ñu mă plih brơi mơ̆. Ih ƀuh yơh. Hiư̆m pă kơ tơlơi anai. Anŭn mơi brơi ih ƀuh tơlơi ñu vũ khí anai, vũ khí anŭn. Chất nổ anai lah, ih ƀuh yơh. Ih lăng yơh tơlơi anai. Đing ia đuč đač tăm yơh, yua ngă mă pŭm ƀơi anai lah, blơi mă kôn đuč. Kơnơ̆ng ƀŭm đuč yơh. Ƀŭm hă ƀŭm na, ta ƀŭm dêh wai anŭn. Yuan yua hơi anŭn. Ih ƀuh yơh. Kơnơ̆ng dưm mă ƀing mơnơ̆ng pơtuh mơ̆. Yua anŭn ñu mă anai lah thu abih bang mơ̆. Dah phao pơsơi hmâo boh ta ƀu lĕ ôh mĕt wa. Tơlơi anai yua ngă mă kơsu, hĭ duñ mă kơsu. Gir anai duñ kơsu ƀơi gah arăng dlăm anŭn, nao bia nao nŏp mơ̆, kiăng hmâo braih. Ih ƀuh ah. Yua hiư̆m pă lĕ kơ tơlơi anai. Anŭn tơlơi anai mơi ƀuh kơ tơlơi video anai, kơ anih dah đĭ mơ̆ rơngot mă, pap ñe kơ ană tring, hning kơ plơi pla ta, ră anai. Hơnai ta ƀuh ƀu thâo nao ngă kơ ta. Anŭn kâo tơ pơmĭn lĕ ană ƀôn sang hiư̆m pă, đưm đă ră hlâo ta tơ jơ̆ ƀơ̆ng braih ñu ta plih phao anai hă, ta plih kơsu anai hă. Mơ̆ ôh. Ta hơdip mơ̆ng đưm ta hơdip braih. Ta hmâo lŏn ala ta pô. Drah kơtăk ta pô, ƀu djơ̆ ta hơdip plih anai ôh ta hơdip. Tơlơi anai ƀu djơ̆ mơi ƀuah tơ ih ôh, brơi ta hŏk ih, mơi pap tơ ih. Arăng ngă tơ ih, arăng čăm piêng tơ ih. Ih či đuaĭ pơ dih, đuaĭ pơ anai, ƀu thâo pă ih đuaĭ. Bơ ih kiăng ñu tố cáo, pă ih tố cáo kơ ñu. Ih nao pơ xã, xã ñu mơ̆. Nao pơ huyện, huyện ñu mơ̆. Nao pơ tỉnh, tỉnh ñu mơ̆. Nao trung ương, trung ương ñu mơ̆. Pơ pă lŏn kiăng nao. Ƀu mơ̆ nao nao ôh. Yua anŭn tơlơi anai brơi ih thâo krăn tŭm klông kơ abih bang hơdră. Kơ tơlơi Yuan ngă mơneč anai. Anŭn yơh tơlơi. Yua anŭn lŏm ta ană ƀôn sang ƀuh lui kơ pap pap kơ ai kơ. Djơ̆ yơh, ih lĕ ñu ai ñu. Samơ̆ ñu ai ñu mơ̆ arăng pơdjai hĭ ñu ih pap mơ̆ hă. Pơhmu tâo sa čô ih ƀuh mơnuih lĕ mơ̆ng hlung. Amăng ia amăng, ƀôdah amăng čroh anŏ. Ih ƀu tui đĭ ñu hiư̆m pă. Ih lĕ ñu ai ñu, wơ̆t hiư̆m pă lĕ. Ih djơ̆ mơ̆ sa čô mơnuih thâo khăp ƀôn sang. Ih ƀuh lĕ bruă ih ƀu lĕ, ih thâo lĕ, pô ih ƀu črâo. Hiư̆m pă, ih sa čô mơnuih hiam sat. Yua anŭn ră anai pă ta hơdip pă ta dŏ, brơi ta khŏm dah, brơi ta khŏm lĕ, pơčah brơi kơ ană ƀôn sang brơi ta thâo răng. Anăm lĕ kơ hruh keo ñu ôh. Anăm hơơi kơdŭng brơi ñu anai, ih tơduñ mă, tơi kơ hmư̆ rơwê anai duñ mă anŏ. Kê anai wŏk pơgah anai kê kơsu anai kiăng ngă. Hơkôn anŭn. Anai duñ mă anŏ plih hơi. Plih brơi, brơi brơi ƀôh. Ih ƀuh, kơ tŭ yua kơ anŭn. Ñu ƀu mĭn ôh, ñu mă brơi arăng čih lĕ anăn kơ ñu. Kiăng pĭ tơm blan, tơm thŭn, mơ̆ kĕ cộng sản kơdih ñu mă abih tơm pô hlơi thâo krao. Hlơi hmâo phao anŭn ñu rơbŭt. Ƀơi mông anŭn ñu tơña tra tơ̆n yơh. Mông anŭn ih wơr ih ƀơ̆ng brơi kơ ñu. Ƀuh yơh. Yua anŭn mơ̆n wa. Yua anŭn mông anai mơi bơni kơ ayŏng adơi ƀôn sang khăp ing Jrai New Free mơta kơ ƀôn sang ta, brơi thâo krăn. Abih bang bruă hơdră kơnuk kơna Yuan ngă mơneč, ñu kiăng pơdjai kơ ta. Anŭn Jrai New, tơdah ih hmư̆ mơi ruă ruê, ƀu tŭm num ôh, gah tơlơi pơdah anai lĕ, kơ anih kring Čư̆ Sê, lĕ xã Ia Hla, huyện Chư Pưh, tỉnh Gia Lai. Kơ tơlơi anai, anŭn ih tui duah tui sem glaĭ, lĕ mơi lĕ glaĭ kơ ană ƀôn sang ta. Hmư̆ kơ thâo klă, ƀuh pơmĭn kơ tơlơi anai, Jrai New Free anai. Bơni ayŏng adơi ƀôn sang khăp ing.